Benedica a tutti. La redazioni di La Sicilia e li Siciliani havi lu piaciri di prisintàrivi Stupor Mundi, lu TG in lingua siciliana pi li siciliani di la Sicilia e di tuttu lu munnu. Stupor Mundi voli diffùnniri la cultura siciliana e la sicilianità cuntànnuvi li nutizi naziunali e nternaziunali pi menzu di la nostra lingua in versioni culta. Un sicilianu litterariu ca nuddu parra, ma chi tutti ponnu capiri, distintu di li vari parrati dialettali lucali. La stissa lingua chi usaru Veneziano, Meli, Martoglio, e chi veni usata di li pueti cuntempurani e di la Wikipedia siciliana. Dda lingua, figghia di lu primu vulgari dignu di essiri chiamatu lingua, usatu a la curti di Federico II, dittu lu Stupor Mundi, la maravigghia di lu munnu. Tutti li puntati di lu nostru TG li putiti truvari nni lu canali YouTube www.youtube.com/stupormundichannel e videmma nni lu nostru situ www.stupormundichannel.it. Nni facemu una a la simana e nesci ogni vènniri, a cuminciari di lu 1 di giugnettu. Ni sintemu prestu. Salutamu!